Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Inesa Nuari dari kelas 1C, Program Studi Kesehatan Masyarakat, Fakultas Ilmu Keolahragaan dan Kesehatan Masyarakat, NIM 22281121. Ya, di sini saya akan mempraktekkan cara batuk efektif dan pertama, tariklah napas melalui hidung, lalu keluarkan dari mulut. Lakukan itu sebanyak 3 kali secara perlahan-lahan. Kemudian lakukan batuk sebanyak 2 kali. Kenapa harus batuk 2 kali? Batuk pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran napas yang lebih besar. Batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak dari mulut sehingga dahak mudah kita keluarkan.